thank you. Matau karamna aikoina tawi na hairgati. So smile music text time. Nang yam phawi wani ni. Noi le kai sida. Nang na khwadi phawra. Ai. Noi le kai sida nang na phawramadi. Ai na phawrisina. Ai na phawrisina khoi le kai na thi. Kun mayam se le kai mayam se le kai mayam se kya phawani. Nang na phawridina sumna tangi le kai ma. Ai na phawrisina le kai chama. Adurabadi. Nang ga iga kana phawi. Nang ga iga kana phawi. Ya re da ta da. Nang na le kai chama phawrasu. Le kai chama phawbudu. Le kai ama khak phawbuna phu ta re dinu je. Pudoro. Ne thau hai braba. So masini adum origin samai sum hai tare. So kari phawi mayamna aikoina music with wari script to. So mathang dalai. Kanano ada lakuse. Madam tapawara male ne amuk tawase na krino ne sina tawase wo. Madam tapala krine. Kri tawne. Gamai kri tawge. Ipapa khali du karino. Kriso tau de madam. Ama so mathanta ka manong sida sangaga krino morom sondana pakhang ariba dona krino dom taudana laiba sida ko isai ga chu saktana aina nong si jabi aina khoida jabi somna taudana dom laibni ni men man ta dom ni madam. Oh phare ne dudi ai lam ni nga sidi magi dat adu adha tawda ya breng ta re Sidi hekta changchalaga ai nei rurage ko hekta pharene adudi nang lummaga takhidra ai hekta changurage ko so masini samai jam hai tare mayamna ubiningi na haibudo sini adagi so romance amu haire music masidi nangi na famda sengwa matang haige na laini karino kariwano haige bo wa haibadi khoi te chalase karino haijibo khoi ta majo su lohongdri khoi te ai su lohongdri khoi ta ton su lohongdri ai nei ton bi oraga aina lohongadi kamai to dino ba aina hojik cheladi kamai to dino ba ai khangde ai dinga sinang puru chalani haisin yagira yaroira ai dine chaladam hayo sengwa ngasidi Sasira, salosira. Hayo. Yaroi ba kamai no ba. Akoi ta zo su lai te ai su lai aduga loina lai haraga kai aina kamai ja sen doi no ba ngase. Khangde. Ai dinang puda de sungja jalor. Noi mungda noi ta zo gi mangdra, noi te ai mangdra, noi ta ton gi mangdra. Ai dine. Nang ngasi purga chatta de sung ya yaro haisin. So masini samaini sum toroga adum tawuni. Kanagumana akoi tongan potha raga tawuna ti hai tare so set ima nasagi punchidi ningba thungda bangaktana sumna hodana lavani ima asiguma chaina hage damakta aina karigidamagta waharodoina ima asiguma chaina sing ase aina thengaduna khangduna laklaba ngatan karigidamagta ibo imana duksona u engonda thona do pibiyo ima migi mafamda landraga loire kaido haibage aikoina leita lairabagi aikoina Migi mikha thabagi wani ma adubu aikoi ki thamoi di sauthoi si deima ima gi bungo aina haibade adu nate nangna tawriba nangi mawong matawse aidi yengba ngamdre ima nangi pabungna
ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯅꯤ ꯄꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯁꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯛ ꯋꯤꯠ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯔꯤꯞ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯐꯥꯎꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯏꯄꯤꯁꯣꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕꯀꯤ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛ 3 ꯁꯨꯔꯛꯄꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯠꯊꯣꯛꯆꯔꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯐꯥꯎꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯗꯥꯏꯂꯣꯒꯁꯦ ꯇꯧꯖꯔꯤꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯔꯤꯞ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯔꯤꯞꯇꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯁꯣ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯁꯣ ꯃꯆ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯤ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯛ ꯆꯦꯟꯖ ꯑꯩ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯕꯨꯡꯁꯨ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤ ꯅꯥꯊꯣꯟ ꯐꯥꯎꯅꯗꯦ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯅꯪꯅ ꯊꯠꯂꯣ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩ ꯆꯪꯒꯦ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯄꯨꯔꯒ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯃꯣꯟ ꯆꯠꯁꯤꯂꯣ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯁꯤꯂꯣ ꯊ꯭ꯔꯛ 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 ꯁꯣ ꯁꯤꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯥꯏꯂꯣഗ് ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯔꯤꯞ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯃꯀꯥꯟꯗꯨꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯋꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯁꯣ ꯃꯆ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯎ ꯌꯥꯗꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯇꯥꯅꯤ ꯁꯣ ꯅꯔꯁꯤꯡ ꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤꯁꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯀꯃꯦꯟꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯋꯥꯠ ꯋꯥꯠꯄꯗꯧꯅ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯁꯦ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯐꯨꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯒꯥꯡꯃꯩꯅ ꯃꯤ ꯐꯨꯕꯒꯤ ꯇꯥꯏꯃꯤꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯦꯛꯇꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯇꯥꯃꯣ ꯗꯥꯏꯂꯣꯒꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯃꯦ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯐꯨꯕꯒꯤꯗꯨꯗꯤ ꯐꯨꯕꯒꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯅꯦꯀꯣ ꯐꯨꯕꯒꯤ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯛ ꯐꯨꯕꯒꯤ ꯌꯥ ꯐꯨꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯛꯇꯣ ꯁꯣꯟꯗ ꯐꯨꯕꯒꯤ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯦ ꯅꯪ ꯐꯥꯎꯔꯦꯅꯦ ꯉꯁꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯇꯥꯇꯣꯝꯕ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯍꯟ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯤꯡꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯔꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯗꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣ ꯑꯩ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯝꯗꯧꯋꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯅꯪ ꯁꯥꯔ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯄꯨꯗꯣ ꯇꯧꯒꯦꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯐꯨꯕꯅꯤꯗ ꯑꯇꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯊꯪ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯄꯣ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯄꯁꯨ ꯂꯦꯡꯒꯅꯣ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯄꯦ ꯄꯥꯛꯊꯣꯛ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯄꯦ ꯑꯃꯁꯤꯅ ꯄꯪꯐꯥꯎꯗ ꯐꯨꯔꯦ ꯀꯥꯞꯄꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯒꯥꯡꯃꯩ ꯐꯥꯌꯔ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯔꯨ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯁꯥꯔ ꯕꯣꯝ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯁꯥꯔ ꯀꯥꯞꯄꯣ ꯁꯣ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯥꯎꯟ ꯏꯐꯦꯛ ꯑꯦꯚ꯭ꯔꯤꯊꯤꯡ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯁꯥꯎꯟ ꯏꯐꯦꯛ ꯋꯤꯠ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯇꯧꯋꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯎꯠꯆꯔꯤꯁꯦ ꯁꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯡꯖꯥꯁꯨ ꯌꯧꯁꯜꯂꯛꯏ ꯃꯔꯛꯇ ꯒꯥꯡꯃꯩꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯑꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯁꯣ ꯒꯥꯡꯃꯩꯒꯤ ꯇꯦꯟꯇꯛꯄ ꯏꯁꯩ ꯃꯇꯦꯛ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ
ꯒꯥꯡꯉꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯖꯣꯟꯔꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯎꯕꯗ 예ning hulakle ꯒꯥꯡꯉꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯖꯣꯟꯔꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯎꯕꯗ ꯆꯤꯡꯗ ꯆꯠꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯦ ꯖꯣꯟꯔꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ 우두나 leire asumai tawdana aikoigi track tharaga haitare sidi pura record aikoina tawtokjaba isai nate haitare hingna dum aikoina fatana dum sakiba dum isai ni haitare so masini ayamba mayamna habirakpa loina tawjare na khale nursing ngasi gi de adudi thorumsi chinawna hona jariba thengma fawda ponga honga minute try toy